Info angin puting beliung di Lampung hari ini. Sebanyak 110 bangunan di Desa Wawasan dan Desa Bangun Sari, Tanjung Sari, Lampung Selatan, rusak diterjang angin puting beliung pada Minggu, tanggal 9 April tahun 2023, sore. Kepala BPBD Lampung Selatan Heri Bastian membenarkan peristiwa tersebut. Heri Bastian menyebutkan, total kerusakan ada 110 bangunan terdiri dari 106 rumah warga, 2 rumah ibadah, dan 2 sekolah. Kondisi terparah ada di Desa Wawasan ada 97 bangunan, sisanya ada di Desa Bangun Sari yang lokasinya berdekatan, sebut Heri Bastian. Seperti yang terlihat dalam video amatir yang direkam oleh warga setempat, sejumlah bangunan ambruk serta atap rumah dan minimarket rusak. Sementara di Bupati Lampung Selatan Nanang Ermanto saat ini turun meninjau lokasi yang dilanda angin puting beliung didampingi jajaran Polres dan Kodim 0421 Lampung Selatan. Banyak rumah warga yang rusak, pohon tumbang, dan sekolah yang terdampak. Syukur alhamdulillah, tidak ada korban jiwa, kata Nanang Ermanto yang langsung meninjau dampak puting beliung di Desa Wawasan, Senin, tanggal 10 April tahun 2023, pagi. Hingga kini, BPBD Lampung Selatan masih terus mendata jumlah bangunan rusak akibat peristiwa tersebut.